Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Nouveau jus en brique de Sunquick. Sucré à boire, contient de la vitamine C et existe en mangue, pomme, fruits rouges et orange. Sunquick, fruity fun to go. Bonswar tous, mo bien kontan mo pe retrouv zot pou enn nouvo epizod de Crazy TV. Sa semenn la, nou pe prezant zot plis... Wi. Ah, bien rantre alor. Korek. Ouais, ouais. Tou bon. Ouais. Ou kone, tou kiksoz tourn ron, sa. Me kan li pa tourn kare, li bizin tourn ron. Ouais. Me ena kiksoz pa pe tourn ron. Ah bon? Mo ti dir enn zafer. Ouais. Ou kone, ou ti mem ti dir sa, ou ti dir koumsa, nouvo Crazy TV sa lane la, ouais, pou fer enn emision spesial. Wi, wi, nou ti dir, a lokazion 5 an Crazy TV, nou pe fer bann emision spesial sa lane la, wi. Exakteman. Ouais. Be mwa, mo ti pou dir, ou kone, dan Moris, nou fer sware 80s. Wi, sware 80s, bien popiler dan Moris sa. Wi, wi. Popiler, pou ena popiler la. Be kifer pa fer enn sware Crazy TV 80s? Crazy TV 80s. Crazy TV. Eh, pa mal sa lide la. Ah, ki ou dir? Ouais. Ah. E anplis, kone, Petit Journal ti deza fer sa enn fwa. Petit Journal. Ouais, non, pa grav, se tro konplike, ouais, explique. Ale, be korek alor. Ale, be nou avoy jingle. Kot pa pou sa? Ki zafer? Jingle la. Bon, ouais, pa grav, pa grav, jingle. Yeah man, ala mo la, lom konn apel Master Kulfi Marailo isi la, di apel se bon lamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Hey fami, zordi nou pe prezant zot enn Donto clip spesial ane 70. Alor, pou sa emision la, mo ena leplezir akeyir mo ti kouzin depi Lafrans. Li apel Met Jean Dipin Dibin Fromaz Camembert. Hey, kouzin! Hey, ki pozision? Comment ça va, ça baigne? Oui, j'ai pris un bain la semaine dernière. Ouais, ça va aller. Alors, quoi de neuf? Alors, ça va, dis-moi, toi, qu'est-ce que tu as apporté pour nous? Oh, je t'ai apporté quelque chose, mon gars. Ça, c'est la dernière technologie qui vient de sortir là, juste avant que je prenne l'avion, là, l'ATR 42, hein. Ah ouais? Et ça, mon gars. Eh, mais c'est quoi ça, Jean? Ça s'appelle le VHS. VHS. Tu mets la vidéo dessus, tu prends et tu regardes. Ah, waouh, ah oui, c'est long et net. Oui. Alors, dis-moi, c'est quel artiste que tu as là-dedans? Ah oui, alors cet artiste, il déchire partout en France en ce moment. Il s'appelle Mike Branch, hein, et sa chanson s'appelle Bats-toi. Allez, allez, famille, vérifions ce clip, ce bijou ensemble. Bat twa, mo ser twa, mo bat twa. Dir mwa pou kifer to refiz mwa, mo bat. Kifer to pous mwa, to zet mwa anba? Enn sel bizou to dir mwa enn lot fwa. Ayo ki kelkefwa mo pa konpran. E ta les mo bat twa. To pe panse mo pa'nn bros mo letan. To ena toupe, to dir laverite. Ale, ok, demin mo pou brose. Ki ou? Bat twa. Mo ser twa, mo bat twa. Dir mwa pou kifer to refiz mwa, to bat. 20th Century Fox présente l'histoire d'un homme et de sa machine à typer. I want to write a book, a big book, the biggest book anyone has ever seen. And I need you to help me. Are you gonna help me with this? Yes, of course. I'm gonna need your help. C'est l'histoire d'un homme qui s'appelle Michael et qui veut écrire un livre. C'est l'histoire d'un homme qui, malheureusement, n'arrivait pas à écrire, mais qui, à la tombée de la nuit, trouve son inspiration. Pour réussir, Michael devait écrire que la nuit. Avec l'aide de sa machine à typer, il va devenir un grand romancier. Kit, can you hear me? Yes, I can hear you. Type as fast as you can. Here it goes. Over the horizon, you see many boats. Thousands of boats coming closer to the shores. Bientôt sur vos écrans, découvrez Night Writer. Eh, kikenn kapav dir mwa kouma undo lor la? Ah. Bonzour. Bonzour, misie. Wi, mo pe bizin vinn rod enn loan pou mo kapav pey mo bann bil. Ok, wi, pa de problem. Kouma ou apele? Bill. Non, mo konpran ou ena bil pou peye, me ou nom, silvouple? Non, mo apel Bill Gates. Bill Gates? Alo? Wi, atann, mo dan labank la, apre mo rapel twa. Wi, ok. Isi lor vibrasion. Ok, wi, donk, dir mwa, kot sa ou travay ou? Mwa, mo travay dan lafnet, Windows. Ah, ou spesialize dan lafnet? Wi, spesialize dan lafnet. Ok, tre bien. Alor, les mwa get dan mo dosie enn kout. Alor, pou bann formalite la, eski ou ena amenn ou prev dadres? Wi, wi. Atann, atann, ayla. Ayla. Mo res isi. Ah, isi? Wi, la. Ok, tre bien. E mo pou bizin ou payslip osi. Ah, mo payslip? Wi. Wi, tiens, mo rod li, mo vini. Pa de problem. Ala li la. Mo slip. Hein? Mo slip. Mo payslip. Slip, payslip. Ale. Will you marry me? Avec un smartphone très moderne de chez Galaxy qui est à partir de 2390 roupies. Ou avec un réfrigérateur sophistiqué à compter de 11 990 roupies. Ou même avec un laptop dernier cri à partir de 11 990 roupies seulement. Ou avec un des produits de qualité à un prix aussi bas que 490 roupies. Everyone will go merry avec Galaxy. Bienveni dan Lakaz News. Ena gran netwayaz dan pei e nou'nn dekouver ki zot pe servi netwayer presion Rico. So kou maintenans li mwin ser ek pe gagn 1 an garanti. Si kot ou osi bizin met prop, vinn kot AB Desai. Vivez intensément le meilleur du sport avec le Sports Pack de Mighty. Le Sports Pack de Mighty, c'est encore plus de chaînes, plus de ligues, plus de foot, plus de sport, sans frais additionnels. Vivez intensément toute la magie de l'English Premier League, la Bundesliga, la Ligue 1, la Serie A et bien plus encore. Abonnez-vous au Sports Pack de Mighty pour seulement 499 roupies par mois. En ce moment, le premier mois est gratuit. Si vous êtes déjà abonné, éteignez et rallumez votre décodeur pour accéder aux nouvelles chaînes. Mighty, live the wow. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. L'actualité principale de cette année, c'est l'ouverture du KL Institute, un nouvel établissement tertiaire qui vise à former les jeunes d'aujourd'hui pour l'avenir. L'aspect unique du KL Institute, c'est que les élèves n'ont pas besoin d'éducation secondaire ou même primaire pour suivre des cours. Pour en savoir plus, on rejoint tout de suite le directeur du KL Institute. Avec plaisir, bon après-midi de tout. Moi, monsieur Bana, directeur de l'institution KL Institute. Be ekoute, nou donn lokazion bann zenn, bann, kouma dir, bann fenean, bann gro pares, kouma nou dir, lokazion atraver bann formasion pou zot kapav zisteman vinn bann bon sitwayin e pou ki zot avanse dan lavi, zot gagn travay fasilman. E nou, zis la, nou la, nou kontan bann fenean, bann gran pares, parski nou kontan zot e nou ena lespwar dan zot. Se pou set rezon ki nou, mwa antan ki direkter sirtou KL Institute, nou donn bann lokazion, bann formasion osi, pou zot reisi dan lavi, zot kapav gagn travay fasilman. E mo sir e sertin ki zot pou gagn travay, parski se bann fenean zordi, bann gro pares ki gagn travay tre fasilman. Vwala, nou, nou la pou sa o nivo nou linstitision, donn bann lokazion pou avanse dan lavi. Vwala. Mais dites-moi, monsieur le directeur, que signifie KL Institute ? Très bonne question. KL Institute, c'est Koler Lafich Institute. Merci, monsieur le directeur. Voilà, sur ces belles promesses, prend fin ce journal de 1975. Au revoir et à bientôt. Allô, oui, Chanel. Quoi ? Oh mon Dieu, il y a les Bee Gees. Oh, faudra partir au concert. Oh, tu m'as dit quoi ? Il y a Madonna à la radio ? Oh mon Dieu, attends, attends. Oh oui, c'est ma chanson. Qu'est-ce que vous avez à me suivre ? Vous avez rien d'autre à faire ? Hein ? Allez, oust ! Tu disais ? Les filles, j'ai une bonne nouvelle. J'ai 500 followers sur Instagram. Waouh ! Ey, to anvi check mo album? Ale! Get sa. Sa lindi, mo'nn manz kari pwason, masala. Ti for, me ti bon. Sa mardi, mo'nn manz enn bon briani poule ek so tamarin. Sa, get sa, taler la, 2 er, mo'nn manz badia ek enn tas dite. Mari sa. To panse mo interese kone ki to'nn manze gramatin tanto, mwa? Me kifer non? Non, to fer enn album zis pou montre mwa ki to'nn manze gramatin tanto? Why not? Mon Dieu. Atann, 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 atann. Minn bwar gro pwa? Existe sa? Wi. Zame to'nn goute? Non. Vo lapenn goute enn fwa, hein. Nice. E sa gato piman to ti fer lot fwa la, la sa? Ti met sa lor dipin ek enn dite so. To mari bon. Ah, moi j'adore ton album de photos. Mersi, hein. Gete ankor lezot foto lot fwa. Bon appétit tout le monde. Merci. Attends, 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 attends. On a oublié de faire la prière. Oui. Tenez les mains. Merci Seigneur de nous avoir réunis autour de cette table et autour de ce repas. Bon appétit tout le monde. Merci. Merci. Attendez ! Quoi ? On a oublié de faire quelque chose d'important. Quoi ? On a oublié de prendre des photos. Ouais. Instagram. Hashtag dinner. Yum. Tiens, regarde. Bien. Joli filtre. Oh, ouais, c'est joli, ça. Bon, bon appétit. Merci. Merci. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.